Georgina Rodriguez w pierwszym wywiadzie po śmierci dziecka: największy ból, jaki może odczuwać każdy rodzic / Georgina Rodriguez jest jedną z najpopularniejszych waks na świecie. Partnerka Cristiano Ronaldo poznała swojego ukochanego, pracując jako ekspedientka w luksusowym butiku Gucci. Związek piłkarza i 28-latki trwa już niemal 6 lat. Para wychowuje wspólnie gromadkę dzieci. Pod koniec ubiegłego roku rodzice Cristiano i Ewy, Mateo oraz Alany ogłosili, że spodziewają się kolejnej dwójki pociech. Niestety w połowie kwietnia para poinformowała, iż jedno z bliźniąt zmarło tuż po narodzinach. Zobacz, Cristiano Ronaldo opowiada o zmarłym dziecku: jego prochy są ze mną, podobnie jak mojego tatusia. Są tutaj, w domu. Wiadomość o śmierci synka Georginy i Cristiano wstrząsnęła światem, w tym wieloma znanymi postaciami ze świata sportu i show biznesu. Pogrążeni w rozpaczy rodzice nie ukrywali, że są zdruzgotani odejściem potomka. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Już w styczniu ukaże się kolejny numer magazynu Elle Spine, w którym Georgina pierwszy raz od ogłoszenia tragedii otworzyła się na temat śmierci Angelo. Celebrytka na łamach czasopisma wyznała, że 2022 roku był dla niej najbardziej skomplikowanym okresem w życiu. Rodriguez stwierdziła też, że jeden z najszczęśliwszych momentów stał się jednocześnie tym najsmutniejszym. To największy ból, jaki może odczuwać każdy rodzic. Tylko narodziny naszej córeczki dają nam siłę, by przeżyć tę chwilę z nadzieją i szczęściem. To jest coś, co będzie mi towarzyszyć przez całe życie i o czym nie będziemy mogli zapomnieć, mówiła zrozpaczona. Georgina Rodriguez uderza w trenera Portugalii po porażce na mundialu: nie można lekceważyć najlepszego zawodnika na świecie. 28-latka podkreśliła, jak ważne są w jej życiu dzieci, którym wychowuje z Ronaldo. Moje dzieci są dla mnie najważniejszym, co mam. Każdy krok, który stawiam, jest przez nie naznaczony. Jestem wszechobecna w ich rozwoju. Czasami słyszę, że aż za bardzo, ale ja po prostu nie chcę niczego przegapić, wyznała Rodriguez.